Aap, unamminerit 17-issaat ungasinngitsunnguakkut aallartissaaq piareeriarpata. Tassani unammisussaapput pulje 2-miittut GSS aamma N-48 Nagdlunguaq. Nagdlunguami tassa unammisussaapput Aqqalunnguaq Henningsen, målmandittut Juel Hansen, Pavia Lyberth, Karl Rosbach, Peter Frederik Olsen, Taki, Peter Janussen, Pavia Hansen, Anders Kortsen, Peter Rosbach. GSS-imi unammissapput målmandilluni Peter L. Aage, Carsten Roge, Carsten B. Hansen, Hans Peter Poulsen, Minik Hansen, Tore Olsen, Malik Dalager, Niels Kundtofte Nielsen, Johan Pele Hansen, Anders Uitsatikitsoq. Unamminermi dommeriussapput Joshua Poulsen aamma Lars Frederik Lundblad. GSS-ermiut maannakkut aallarteqqaassapput. Carsten B. Hansenip anisimmagu maannakkut Nagdlunguaq, sinaaniit Anders Kortsen, Peter Frederik Olsen, periarfissarsiorpoq. Karl Rosbach, utertilaarlugu Anders Kortsenimut. Karl Rosbach, Peter Frederik Olsen. Karl Rosbach periarfissarsiorpoq Pavia Lyberthimut, Pavia Lyberth. Utimut, Anders Kortsenimut. Karl Rosbach periarfissarsiorpoq. Kisiannili Anders Kortsenip tunniunnerliortoorlugu. GSS-ermiut maannakkut arsaq tiguaat. Carsten P. Hansen. Malik Dalagerimut tunniunnerlioraa, Malik tunniunnerlioraa maannakkut Nagdlunguarmiut arsaq tigumivaat. Peter Frederik Olsen. Taki, Pavia Lyberth. Periarfissarsiorpoq Anders Kortsen. Peter Frederik Olsen. Periarfissarsiorpoq. Kisiannili GSS-ermiut. GSS-ermiut nummer 10, Malik Dalager, attormagu maannakkut frispark Nagdlunguamut. Karl Rosbach maannakkut isimmitsinissaminut piareeqqavoq. Karl Rosbach. Ala aammalu Tore Olsen. GSS-ermiuni assersuisoq eqquinnarlugu maannakkut Nagdlunguarmiut arsaq tigumivaat. Anders Kortsen periarfissarsiorpoq. Anders Kortsen, kisiannili GSS-ermiuni Johan Pele Hansenip anisimmagu maannakkut sinaaninngaanniit Anders Kortsen aamma tunniunnerliorlugu iliminut. Carsten P. Hansen. Tore Olsen. Siumut periarfissarsiorpoq. Ai, ala. Måliminngaanniit Anders Kortsen qulaatigut Pavia Lyberthimut. Pavia Lyberth periarfissarsiorpoq, kisiannili arsaq anivoq. Tore Olsen. Carsten P. Hansen. Qulaatigut siumut. Johan Pele Hansenimut, Johan Pele. Kisianni Johan Pele. Karl Rosbachimit arsaarneqarmat maannakkut Nagdlunguarmiut tigumivaat. Anders Kortsen periarfissarsiorpoq. Pavia Lyberth, Anders Kortsen. Siumut isertitseraluarpoq kisiannili iluatsinnagu. Nallunnguarmiuni nummer 15, Peter Janussen, isertinneqarsimavoq. Malik Dalager periarfissarsiorpoq kisiannili Pavia Lyberthimit asserneqarmat maannakkut. Malik Dalager siumut aamma iluminit tunniunnerliuraa Karl Rosbachip tiguaa. Kisianni aamma arsaarneqarluni. Malik Dalager maannakkut. Periarfissarsinngitsoortoq kisianni aamma illuatungaani Pavia Lyberth Nallunnguaq periarfissarsinngitsoq. GSS-ermiut tigummivaat. Carsten P. Hansen, Malik Dalager. Tore Olsenimut tunniuteriaraa Peter Rosbachip tiguaa. Peter Rosbach. Taavalu Malik Dalager periarfissarsiorpoq. Peter Janussen. Peter Rosbach isertitseraluarpoq kisianni måli qulaatiinnarlugit. PC, imaluunniit GSS maannakkut periarfissarsiulerpoq. Anders Suutatikitseq iserpoq. Aammalumi isertitseraluarpoq kisianni Nallunnguarmiut assersuisuat Joel Hansen anisimmagu. Maannakkut aammalu Carsten P. Hansenip siumoriakkani iluatsinnagu arsaq avammut aniinnarmat. Joel Hansen sinaaninngaanniit Karl Rosbachimut. Karl Rosbach siumut. Peter Frederik Olsen. Karl Rosbach, Anders Kortsen. Ala. Peter Frederik Olsenip isertingajappaa. Maannakkut B-67-ermiut Minik Hansen. Tore Olsen periarfissarsiorpoq aammalu iserteriaraluarpaa kisianni målit uniuinnarlugit. Nallunnguarmiut maannakkut siumut. Karl Rosbach, Anders Kortsen siumut qulaatigut taki. Kisiannili B-67-ermiut Tore Olsen iluatsinnagu, Karl Rosbach maannakkut arsaq tiguaa. Iliminik. Naak. Kingumut. Anders Kortsenimut. Anders Kortsen, Karl Rosbach. Joel Hansen. Anders Kortsen, maannakkut periarfissarsiorpoq. Karl Rosbach. Peter Frederik Olsen, maannakkut iserterialerpoq, ala, aammali Carsten B. Hansenimit asserneqarluni maannakkut B-67-ermiut siumut. Nallunnguarmiut målmandittut Aqqalunnguaq Henningsen siuarluni maannakkut arsaq anisimmagu. B-67, imaat GSS-ermiut. John B. Hansen. Siumut Carsten Røgemut tunniullugu aammali Anders Uitsatikitsip ilami tunniunnerliugaa maannakkut sinaaninngaanniit Pavia Lyberth. Nallunnguarmiut saassussipput Juul Hansen, Pavia Lyberth. Pavia Lyberth. Tunniuteriaraa GSS-ermiunut attorneqarluni animmat. Nallunnguarmiut maannakkut Karl Rosbach ilummut sinnitsissaaq Anders Kortsen. Karl Rosbach. Pavia Lyberth. Kisiannili Carsten B. Hansenimit asserneqarluni maannakkut GSS-ermiut tigualuarpaat aammali Nallunnguarmiut maannakkut tigullugu Karl Rosbach. Tunniuteriaraa Juul Hansenimut. Minik Hansenip maannakkut tigullugu siumut ingerlappaa kisiannili arsaq anivoq. Nallunnguarmiut aallartitseqqipput Pavia Lyberth, Peter Frederik Olsen. Pavia Lyberth periarfissarsiorpoq. Ai, aammali. GSS-ermiut attorsimammassuk maannakkut hjørne. Pavia Lyberth. Ai. Tore Olsenip siulliuffigalugu maannakkut arsaq ingerlappaa aammalumi isertippaa. Taamaalilluni GSS-ermiut ataasiarput. Unammineq minutsit Suna marlungajaat immikkoortup siulliup naammassinissaanut. 1-0 GSS-imut. GSS-ermiut tunioraapput, Carsten Roge. Periarfissarsiorpoq. Malik Dalagerimut, kisianni Malik Dalager aamma iluatsinnerlunga, kisianni målmandip Malik Dalager tuniinnarlugu, aammali Malik Dalager iluatsinngikkaa, målmandip Juul Hansen. Pavia Lyberth, Peter Frederik Olsen. Pavia Lyberth siumukkani iluatsinngitsoormagu arsaanimmat maannakkut GSS-ermiut nalussipput. Malik Dalager. Pavia Lyberth iluatsinngilluinnarpaa kisianni GSS-ermiut tigumivaat John P. Hansen, Malik Dalager, Niels Kent Kundtofte Nielsen. Ilimi tunniussaqarani Pavia Lyberth tuniinnarlugu kisiannili arsaq utersaarnerani Johan Pele Hansenip arsaq tiguaa Tori Olsenimut, Tori Olsen ala Niels Kundtofte Nielsen isertitsingajappoq iluatsinnaguli. Nagdlunguarmiut tiguaat, Peter Rosbach siumut ingerlatsivoq. Iserteriarpaa ala, isertingajappaa. Målmandilli naateqqarlugu. Nagdlunguarmiut hjørnissapput, Anders Kortsen. Peter Rosbachimut, Peter Rosbach periarfissarsioraluarpoq kisiannili GSS-ermiut målimiittuata. Peter Roge tiguaa. Maannakkut siumoorlugu, ala, Tori Olsen iluatsingajakkaluarpaa kisianni Nagdlunguarmiut målimiittuata siumut isimmillugu. Ai, ala, Tori Olsen niaqquminik isertingajalluinnarpoq. Nagdlunguarmiut maannakkut periarfissarsiulerput, Anders Kortsen kisiannili Niels Kundtofte Nielsenip tunuaniit Anders Kortsenip. Anders Kortsen tigummimmagu. Frispark Nagdlunguamut. Nagdlunguarmiut periarfissarsiorneranni GSS-ermiut tiguneqarpoq. Hans Peter Poulsen siumut ingerlatsigaluarpoq iluatsinnaguli. Peter Rosbach maannakkut siumut periarfissarsiorpoq. Karl Rosbachimut. Karl Rosbach. Pavia Lyberth. Periarfissarsiorpoq. Peter Rosbach. Iluatsinngitsoorpaat, GSS-ermiut arsaq tiguaat. Ilaatigut Anders Uitsatikitsip niaqquminik iliminut tunniuteriaraa iluatsinngitsoormat Karl Rosbach maannakkut Nagdlunguarmiunit ingerlatsivoq. Karl Rosbach taki isertitseriarpoq, ala. Aap, måliminngaanniit Peter L. Roge. Minik Hansenimut, Minik Hansen, ulaat, ai, ala. Peter Rosbach eqquinnarlugu arsaq animmat maannakkut sinaaninngaanniit Minik Hansen isimmitsissaaq. Oj, aammali iluatsinnagu. Arsaq animmat Nagdlunguarmiut sinaaninngaanniit Pavia Lyberth ilummut. Peter Frederik Olsenimut. Karl Rosbach isertitseriarpoq Minik Hansenimilli asserneqarluni. Arsaq animmat Nagdlunguamut sinaaninngaanniit Pavia Lyberth. Peter Rosbach aamma iluatsinngitsoorlugu anivoq. Sinaaninngaanniit John P. Hansen. Isimmitsissaaq siumut, assaa aamma arsaq anisiinnarlugu. Nagdlunguarmiut Peter Rosbach siumut Minik Hansen tuniinnarlugu. Minik Hansen maannakkut suli arsaq ingerlatsivoq. Ai, Minik Hansen isertitseriaraluarpoq kisiannili måli qulaatiinnarlugit maannakkut Nagdlunguarmiut periarfissarsiulerput. Pavia Lyberth utimut Karl Rosbachimut. Peter Rosbach. Ai, aamma måli Nuinnarlugit. 1 minut 50 sekundillu qaangiuppata immikkoortoq siulleq naammassissaaq. Ai, alaa. Tore Olsen periarfissarsingajapput Nagdlunguarmiut kisianni ingerlatsipput. Anders Kortsen. Aammali arsaarneqarpoq. Minik Hansen siumut, iliminut Tore Olsenimut, Tore Olsen qanormi sava. Aap, iliminut, alaa. Malik Dalager isertitsingajappoq kisiannili mål nuinnarlugit. GSS-ermiut. John P. Hansenertaa taarsianisimmagu maannakkut Nagdlunguarmiut sinaaniit Peter Frederik Olsen. Joel Hansen, Peter Frederik Olsen. Ai, tassalumi Anders Kortsenip tunineqarnini atorluavillugu. Iserteriakkani isertippaa. Taamaalilluni unammisut naligiilerput tamarmik ataaseraarlutik. Malik Dalager. John P. Hansen. Malik Dalagerimut. 50 sekundit qaangiuppata første halvleg naammassissaaq. Periarfissarsiorput. Anders Uitetikit attorsimammagu Nagdlunguarmiut sinaaninngaanniit aatsaat isinnitsipput. Joel Hansen, Anders Kortsenimut, aamma niaqquminik iserteraluarpaa iluatsinnagu. Siumut, Anders Uitetikit tunineqarpoq. Aammalu Johan Peter Hansen isertitseraluarpoq kisiannili iluatsinnagu maannakkut. Frisparkertinneqarput Nagdlunguarmiut. Karl Rosbach, Anders Kortsen. Ai, alaa! Takit akummattoorfigineq aamma naluunngitsooramiuk. Aamma ittoq unammineq immikkoortuat siulleq naammassivoq, unammisut naligiipput. Aallarteqqinnissaata tungaanut pauserallarpugut. Kiugassaavit? Quantummi Kalaallit Nunaanni suliassat annertunngitsuniit sanaartornernut annertuunut ukioq kaajallallugu suliaqartarpoq. Taamaattumik kiffartuussassaaguit siunnersortikkusukkuilluunniit Quantum attavigiuk. Erniinnannguaq immikkoortuappaat aallartissaaq. Massakkut Nagdlunguarmiut aallarteqqaassapput. Peter Frederik Olsen taki. Piareersimavoq. Aap, unammineq aallartippoq. Karl Rosbach, Pavia Lyberth, periarfissarsiorpoq. Minik Hansenillu arsaq anisippaa. Karl, imaluunniit Pavia Lyberth ilummut sinitsaaluarpoq, iliminillu tunisaqarani illuatungaani arsaq animmat. GSS-ermiut Carsten Roge. Maannakkut sinaaninngaanniit ilummut isimmitsilerpoq. Aammalu tunisaqarani. Nagdlunguamut målimiittuata. Nagdlunguarmiut hjørnissapput Carsten B. Hansenip isikkamini attorlugu anisimmagu. Pavia Lyberth piareersarpoq aammalumi Karl Rosbachimut maannakkut tunniullugu. Karl Rosbach periarfissarsioraluarpoq, Malik Dalager iluatsingajappaa Pavia Lyberthilli. Iluatsillugu. Malik Dalager iluatsinngitsoorpaa. Maannakkut Anders Kortsen saassussivoq. Peter Frederik Olsen isertitseriarpoq aammali GSS-ermiut assersuisuinit asserneqarluni. Pavia Lyberth siumut Karl Rosbachimut aammali Carsten Roge angummeralugu uammut anisikkaa. Nagdlunguarmiut maannakkut sinaaninngaanniit ilummut Karl Rosbach, Pavia Lyberth, Anders Kortsen. Karl Rosbach periarfissarsiorpoq. Ai, Miniulli. Siulliuffigalugu, ai, ala, Carsten Roge isertitseriarnermini. Måli. Ai, tassalumi Nagdlunguaq ajunngivissumik Peter Frederik Olsenip tunineqarnini. Iluatsillugu iserteriakkani isertippaa, taamaalilluni Nagdlunguaq målimik ataatsimik siuarsimalerpoq, 2-1. GSS-ermiut maannakkut nummer 18-ertaat Johan Peter Hansen isertitseriaraluarpoq kisianni iluatsinnagu. Karl Rosbach tunumut, Juul Hansen, Anders Kortsen, Peter Frederik Olsen periarfissarsiorpoq. Karl Rosbach. Anders Kortsenimut. Anders Kortsen maannakkut periarfissarsiorpoq, Juul Hansen. Oqanngilaq arsaq. Taavalu maannakkut Nagdlunguarmiut sinaaninngaanniit Anders Kortsen. Qulaatigut Peter Frederik Olsen periarfissarsiorpoq. Aammalu Carsten B. Hansenip isikkamini attorlugu anisimmagu maannakkut hjørnissapput Nagdlunguarmiut, Juul Hansen. Hjørnertuussaaq. Juul Hansen aamma iluatsinngitsoorlugu Malik Dalager. Taamaattorli Anders Uitsatikitseq Anders Kortsenimit arsaarneqarmat maannakkut suli kisianni Nagdlunguarmiut arsaq tigummivaat, Anders Kortsen periarfissarsiorpoq. Suli ingerlappaa kisiannili Anders Uitsatikitseq arsaarlugu kisianni taamaakkaluartoq Nagdlunguarmiut arsaq tigullugu Juul Hansen isertitseriaraluarpoq kisiannili iluatsinngitsumik. Ai, Anders Uitsatikitsup iluatsingajaavippaa. Imaluunniit Johan Peter Hansenip iluatsingajaavippaa. Peter Frederik. Ai, ala. Aamma Peter Frederik eqquinnarlugu. Maannakkut Minik Hansen ingerlatsivoq. Malik Dalagerip aamma kusanavissumik isertippaa. Taamaalilluni aamma unammisut naligiilerput. GSS marloraarmat. Minutsit qulit sinnilaarlugit qaangiuppata unammineq naammassissaaq 2-2. Pavia Lyberth. Peter Rosbach. Peter Rosbach periarfissarsiorpoq. Karl Rosbachimut. Karl Rosbach. Pavia Lyberthimut. Pavia Lyberth tunniunnerliorpaa. Carsten B. Hansenimut. Maannakkullu Tore Olsen periarfissarsiorpoq. Anders aammalumi. Anders uitsatikitsip torrallavillugu iserteriakkani isertippaa taamaalilluni GSS-ermiut pingasoqartippai. Nallunnguarmiut marloqaqqasut. Pavia Lyberth maannakkut periarfissarsiorpoq. Qunaatigut Peter Rosbach tunigaluarpaa kisiannili Niels Kundtofte Nielsenip avammut anisikkaa Nallunnguarmiut titarnermiit Pavia Lyberth maannakkut ilummut isigitsivoq Peter Frederik Olsen. Kisiannili Anders uitsatikitsip siulliuffigalugu. Maannakkut pisuut imaluunniit Nallunnguarmiut tigoqqippaat. Taamaattorli avammut animmat GSS maannakkut ilummut isimmitsissaaq Tom B. Hansen. Anders uitsatikitsimut, Anders uitsatikitsoq maannakkut periarfissarsiorpoq. Niels Kundtofte Nielsen. Peter Rosbachimit arsaarneqarpoq, Peter Rosbach periarfissarsiorpoq. Ai, taki, ala, taki isertingajavippaa. Kisiannili målmandip annaallugu. GSS-ermiut anisimmassuk maannakkut Nallunnguarmiut. Hjørnertussanngorput, Pavia Lyberth periarfissarpoq. Peter Rosbachimut, Peter, ai, ala. Peter Rosbach. Arsaq ingerlatsivoq. Kisiannili Tore Olsenip anisimmagu maannakkut Nallunnguarmiut. Titarnerup maaniimmut Malik Dalager. Hjørne. Imaat, GSS-ermiut. Maannakkut Nallunnguarmiut hjørnelerput, Anders Kortsen piareersarpoq. Pavia Lyberthimut, Pavia Lyberth. Periarfissarsiorluni, ai, kisiannili iluatsinnagu. Malik Dalager maannakkut GSS-ermiuni periarfissarsiorpoq siumut, kisianni aamma annerusumik iluatsinnagu. Peter Frederik Olsen tunineqarpoq. John P. Hansenip arsaq anisimmagu maannakkut Nallunnguarmiut ilummoorput, ilummut isimmitsinneqarput kisiannili målmandip taanna annaappaa. Peter Rosbach siumut isimmitsigaluarpoq kisiannili iliminik tunisaqarani. GSS-ermiut tiguaat, John P. Hansen siumut, Karl Rosbach tuniinnarlugu, Karl Rosbach maannakkut periarfissarsiorpoq. Peter Frederik Olsenip aamma kusanavissumik isertippaa. Aamma unammisut naligiilerput. 3-3. Peter Frederik Olsen isertitaasa aappassaat isertinneqartorlu. Unammineq 7 minutsit qaangiuppat naammassissaaq. 3-3. GSS-ermiut periarfissarsiorput. Anders Uitsatikitseq maannakkut periarfissarsiorpoq. Malik Dalager, Minik Hansen. Kisiannili Peter Rosbachimit. Tunuanik. Taava maannakkut GSS-ermiut tassa frisparkertussanngorput. Malik Dalager. Ala. Målmandilli annaallugu. Nallunnguarmiut arsaq tiguaat kisiannili Peter Rosbachip illuatungaanerani arsaq anisittoorlugu. Iliminik tunisaqarani. Minik Hansen. Malik Dalager. Anders Uitsatikitseq maannakkut kingumut John P. Hansenimut. John P. Hansen. Minik Hansen. Anders Uitsatikitseq. Minik Hansen. Anders Uitsatikitseq periarfissarsiorpoq. Kingumut målmandiminnut. Peter L. Rogemut, Peterli siumukkani iluatsinngilaa sakkortuallaartumik isimmillugu anisiinnarmagu. Nallunnguarmiut ingerlatsipput. Karl Rosbach. Kisiannili Carsten Rogep arsaq tiguaa. Periarfissarsiorluni kisiannili Carsten Roge tunuaninngaanniit Karl Rosbach assaatigut tigullugu pimmagu. Taava Karl Rosbach frisparkissaaq. Aqqalunnguaq Henningsen maannakkut aamma peqataavoq. Nagdlunguup målmandia. Karl Rosbach. Takimut tunniullugu Juul Hansen. Kisianni Carsten Roge siulliuffigisaa. Malik Dalager. Periarfissarsiortoq Pavia Lyberthip tiguaa. Ai, ala, iserteriarkani målmandip annaappaa. Carsten Rogep siumut Malik Hansenimut. Malik Hansen ilaminik tunisassaqanngilaq. Taamaattumik takilli kingulliulluni attorsimammagu maannakkut GSS Carsten Roge. Ilummut. Qulaatigut. Kisianni Nagdlunguup målmandiata silammut anisimmagu. Maannakkut GSS-ermiut ilummut isimmitsissapput. Aap. Aamma sivisuallaartumik perianngimmata. Nagdlunguarmiut maannakkut isimmitsinnaqarput. Anders Uitsatikitseq arsaq anisimmagu maannakkut Nagdlunguarmiut. Pavia Lyberth, taki. Pavia Lyberth, kisiannili Carsten Roge siulliuffigalugu maannakkut Tori Olsen periarfissarsiorpoq aammalumi Anders Kortsenip tunineqarnini iluatsillugu arsaq isertippaa. Taamaalilluni GSS-ermiut sisamaraarput. Minutsit pingasunninnaarlugit unamminerup naammassinissaanut sinneruttoq. Nagdlunguarmiut periarfissarsioqqilerput. Peter Frederik Olsen, Karl Rosbach, Peter Frederik Olsen, Anders Kortsen. Anders periarfissarsiorpoq. Kisiannili GSS-ermiut anisimmassuk. Ai. Aana GSS-ermiut suli tigumivaat. Johan Peter Hansen. Maannakkut sinaaninngaanniit ilummut isimmitsissaaq. Carsten Rogemut. Carsten Roge siumut. Kisiannili arsaq anisinnarlugu. Nagdlunguarmiut maannakkut saassussipput. Aap, Nagdlunguarmiut sinaaninngaanniit. GSS-ermiut siumut målmandiata iloriukkaluarpaa iluatsinnaguli. Malik Dalager. Tori Olsen iluatsinngikkaa Pavia Lyberth tiguaa. Kisianni tunuatungaaniit. Ai, Peter Frederik Olsenip tunineqarnini pinerliortoorlugu. Naattorput Karl Rosbach. Anders Kortsen. Ai. Ai. Carsten Aarup isimmeriakkani anisinnarlugu. Anders Kortsen eqqortoormagu. Anders Uitsatikitseq maannakkut periarfissarsiorpoq. Minutsit ataasinnilaarlugu unamminerup naammassinissaanut. Ai, Malik Dalager isertitseriaraluarpoq målmandilli annaallugu. Anders Uitsatikitseq anisimmagu. Karl Rosbach maannakkut sinaaninngaanniit. 1 minut 59 sekundiinnanngorput. Anders Kortsen. Siumut ingerlatsivoq. Aap, kisiannili GSS-ermiuni John P. Hansenertaata siumut isummikkaa. Nagdlunguarmiut tigugaluarpaat aammalu Malik Dalager siumugaa aniinnarmat. maannakkut Nagdlunguarmiut siumut isertitsigaluarput aammali anivoq. GSS-ermiut maannakkut. Malik Dalager siumut kisianni Anders Iputikitseq maannakkut niaqornillugu anisikkaa. Karl Rosbach sinaani. Ai, ala! Peter Frederik Olsen niaqquminik isertitsingajappoq. Taamaalilluni unammineq naammassivoq, GSS sisamaarluni ajugaavoq, Nagdlunguarmiut pingasoraartut. Tullinnguutissapput unamminermi, unamminerit 18-issaat pulje 2-miittut N-85 Narsaminngaanneersut aamma S-68 hold 2. Aallartinnissaata tungaanut pauseqalerpugut. Kingussaavit. Pontummi Kalaallit Nunaanni suliassat annertunngitsuniit sanaartornernut annertuunut ukioq kaajallallugu suliaqartarpoq. Taamaattumik kiffartuussassaaguit siunnersortikkusukkuilluunniit Pontum attavigiuk.